Hello, phung kaham, hwnkhe teisa haini hai lamsok piro tini nani kwtal video o, hwnkhe norok bahai tongbai kha khai jotono kaham kwrwng tongna hinwi, hwnkhe ang bo kaham no, ang khe tabuk phung jorani mamung songwi tongo, hwnkhe norokno phunukgano ang tamo songwi tong, aroni ang gunda se tisajakya kho. Iko borok songwi tongo muya, lubia hwnkhe tei mushroom rwui. Bwtwi se bangma hai wng thangkha. Omo bwtwi tei kisa ma komi rwnai. Hwnkhe sapung watwi wamani tini hwnkha hwnkhe satung tungjak phung jora bachak phuru ta ang. Aswk tabuk hwnkhe teisa nokha kosom hai se wngwi tongsio. Hwnkhe saimaya kunu sure kwrwi watwi rok da wai rwno. Hwnkhe akai suka miya pura sapung nogo tongnani, mane phungni simi, phungya horni simi pura watwi wamani miya pura sapungno wakha, ang sapung mani no sarik jora hai wakha ta. Hwnkhe tabuk mamung rok songwi paigranai phat phat. Nokni simi video khainani pogwi se thangkha, tabuk khe dolong nogo phaitwi ko se naithok twi ukulugo nahari, bini khe dress rok bo naidi. Kaham wngjak. Ang video rok se khaiya ko phano. Ang khe pogwi se thangkha, tabuk se muitu manwi rwo. Atwi no, atwi ready wngna phuru bo time o video khaimaya. Hwnkhe tabuk hwnkhe nokhlai sinai. Hwnkhe kwkhwi hwnkhe to nasingwi tongkha na, bo to tabuk bara bo songwi thangkha. Ang bai hakchalma, hwnkhe bini manwi khe ani rok. Yoi. Nokholai kha tabuk khe dolai dolai khai. Durga puja ni se swkang. Iko bai bo, tei masa dol bo. Iko omo wngkha ani nayok. Dakisna hagra nayok. Ba, chwla wngkha hai hit wngwi tongo jok jok. Hello guys. Ani masini vlog nai ta pok de de. Hey, phaidi. Yang hwnkhe bwrwi sikli rok khoroknwi. Yang khe bai. Boste bo, nahadi 18 bosorni sikli hai wngwi tongkha. O jaga o bothrai kaisa chikon tei hwnwi eyeliner thepai nama ta sobai kongsa hwnwi amo se belai torwi thangkha. Mo ma sijagwi tongsio. Dol kwbang hwnwi tom tom se ma nailaisio, hwnkhe tabuk hwnkhe thangwi tongo Radhanogoro, hwnkhe kwkhwino Radhanogoro pick up khainai, hwnkhe yang hwnkhe Durga puja ni twsa swnam baiya kho, ayang Durga puja le phai se tongkha khwna soni hai hwnma hai, hwnkhe tabuk khe iko kwkhwi bachajak, hwnkhe chwng khe to bono naisingwi tongo. Sokpai laikha, phai sokpai laikha tabuk khe. Bihi omo rok khe bwskango thangsokha. Nayok hwnkha hwnkhe tei bwskango thangjak naina hinwi. Khe phaiya balokha o jaga o, bosor kaisa ni pore se sokpai laio. Oi puila o bo chwng tinjon no phailaiya da. Hwnkhe tabuk sokpai laikha tei waisa. Omo hwnkhe chini Rajbari. Ba mole pura soi soi amtwi haino wngwi tongkha. Swnamnai rok bo kwrwngno swnamna hwnkha hwnkhe. Same to same hai wngwi tongkha. Ee, borok kwbangma. Bai song khe bwskango thangkha. Tei khoroktham rok hwnkha hwnkhe ayango photo bujagwi tonglai. Phaigra sitwng. Ang khe yango bai song bai baksa. Bolong haini bagwi thampui bangmani kaisa jaga o bachai se tongwi maya thik khe, hwnkhe thampui waro hano yang waisa yang waisa khe se himwi ma tongo. Ha? Oh. Thampui, thampui, bangmani thampui. Thampui ni ada ada wngna phaima hai se ma tongso. Hai phano thanda tongwi tongo buphang tongmani bagwi. Biyango kaham khe ka. Kwrwi kho, bobo. Omo haino kaisa naithok rwna hinwi rwmani ta. Ani bo amtwi haino wngwi tongkha iko. Kok se himnai wngwi tongkha. Juta khita khita ni se ma him. Ayang rosari kham kothe bo. Phaiphuru rogo aswk khel kwrwi ta o jaga o, nahani khum bubar barjak. Kaham wngwi tongbai kha. Saya na. Hasung suka. Oi, konai segun rok pho, yang te masa. Ba, mo bo tuma belai sa aswk kahama. Photo rok bujak bai ako bai, tabuk khe nokhor sinai. Nai, tungkla mo tungkla suka. Ta tang de, o iko hi hi. Nokhor sinai, nokhor sinai. Na tam kha. Nung yaro nai tong di. O, o. O, bono de. Ayo, torma sana hadi. Sitrama khlai twrwi. O ma, sitrama hai da nayo. Nahabai de ang dolok. Hello. Na bo kubuni ma bai. Iko. Sikla kotorma se. Kubuni ma bai bamjagwi tongo. Tei kolo. Bataboron. Tabuk khe pani puri chalaina hinwi phailaijak. Pani puri chawi kisa thanda khe thangnai. O Radhanagar ni pani puri bo mar kheno thogo, waisa chakha hwnkhe chana mang se muchungo. Kahai hinwi no tini kiya chana hinwi phaimani, hwnkhe borokni yak bo amswk khe speed wngmani, tamo aswk ba dosi do. Hwnkhe chwng hwnkhe to dahi pani puri se chana hinwi swnamwi tongo iko. Radhanagar o phaikha hwnkhe pani puri eba khe dahi pani puri chaya swk tongwi se malailiya. Chabai ako bai chama gana o no kaisa mall tong hwnkhe ba jaga kisa haplaikha hwnkhe aro hama hwnkhe to ang video khailiya. Hwnkhe tabuk hwnkhe yang bazar o phailaijak hwnkhe kwkwi nana hwno hwnkhe ba nai tongmani hwnkhe yang hwnkhe ang borokno video khai tongmani borok saimaya ta. Hwnkhe bo borokno kisa ni video khai twlang siwana hwnwi. Hwnkhe tabuk manwi rok pai pai bai granai. O jaga o bwkhani khamani saka tei mo bwkhani sotonjagwi khulugwi se ma nasu. Hwnkhe yakhe bo kubui samani mayo kimi hamai maliya riksa kaisa se ma phaisu. Tabuk srapsa rest rok khai nagrana. Mar kheno leng suka. Tabuk horni mui songwi paikha, mushroom bai alungno khlaiwi kisa khe songwi rwkha kwkhwini banta, hwnkhe ani hwnkhe to phungni mui rok tongkho hwnkhe ba. Pani puri tei dahi pani puri bo chawi phaikha, tophano se mai o khwimani hinwi mai chawi manakha, hwnkhe mwkhang rok bo suwi agwi paijak, hwnkhe tabuk khe rogwi tongo, hwnkhe o tabuk to sal bo kisa barakha, hwnkhe hor to longma haino wngwi tongkha, haini bagwi de sido mai bo dati no khwio, 8ta rok phano bajikha ba 7:30 bajikha hwnkhe no mai se okhwima hai wng thangkha ang. Hwnkhe 8ta rok hwnkha hwnkhe to tongwi se maliya chai ma nasinai. Hwnkhe haini bagwi no mai rok bo chawi ma nakha tini dati no. Tabo dati hai mang wngwi tong sio. Hwnkhe dati no mai okhwio hwnwi. Hwnkhe tini ni ani video amswk jora no wng sinai. Hwnkhe norok bo haino hai next video o malai siwano. Hwnkhe tini ni ani video no nai hamjak hwnkhe like khaidi, hwnkhe tei comment bo khai sadi norok bahai wngjakha. Hwnkhe hor kaham tei tata.